Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Выль школа ӧсъёссэ усьтӥз Кияса ёросысь Удьяди гуртын. Со туэ усьтӥськем витетӥез ни дышетон ужъюрт луэ. Табере та ёросын вуж школаос но нылпи садъёс ӧз кыле ни. Кияса ёросысь Удьяди гуртын бадӟым праздник. Выль дӥськутсэс дӥсяса, дышетскисьёс выль школазэс учкыны дырто. Быдэс арзэ соос гурт возёслэн азьвыл юртаз тодон-валан люказы, нош туэ, 1-тӥ куарусёнэ, выль школае мынозы. Та милям юртмы, кудӥз милемлы сётоз азинлык, сётоз милемлы кужым азьланяз ужаны, азьланяз дышетскыны. Таӵе чебер юртын кызьы меда кыкъёс нокызьы но уд басьты. Витьёс но ньыльёс гинэ басьтыса нылпиосмы дышетскозы. Гуртын вуж дышетскон интызы пичи, борддоръёс но липет вужмемын, ӝоген куашкалоз. Соин ик быдэс гурт возьмаз выль школаез. Малпанзы быдэсмиз. Элькунлэн азьмуртэз юрттэмъя, выль юртэз ар куспын ӝутӥзы. Карамас-Пельга школалэн кивалтӥсез ма бордысен ушъяськыны ик пайме. Выль классъёс, технологи тодметлы выль вуриськон машинаос, выль дышетскон тӥрлыкъёс, спортъя залын но табере ваньмыз вань. Та школалэн спортзалаз азьло пуктэмын вал ни, со али тупатъяськиз гинэ, но пинал адямиос, мылкыд карисьёс спортзалын котьку но быгатозы асьсэлы тазалыксэс юнматыны, шудыны, ӵошатсконъёс ортчытыны, со вань калыклы, гуртысь адямиослы луоз. Школа 70 пала пиналъёсты чакламын, со бадӟым луонлыкъёс усьтэ. Выль классъёс подарятӥзы, тупъёс, кабинетъёс бадӟымесь, адями трос, столовый но умой. Туж жаль, одӥг ар гинэ дышетскыны вуттом на, а выль школа нырысетӥ классъёслы со туж умой луоз ни, выль школаын дышетскыны. Нош ми кошкиськом. Школаез йылпумъялозы ке но, гуртэ выльысь берытскыны мылкыд вань, шуо пиналъёс. Татчы табере каръёсысь но адямиос улыны лыкто. Юргис Алексеев, Вероника Ваулина, Оксана Худякова, Анастасия Александрова, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Огъякун экзаменъя материалъёс вуоно арысен котькуд час пуяслы нимаз луозы. Со лэсьтӥське ЕГЭ-ез сётонъя куронъёсты тӥянэз палэнтон вылысь. Тодады вайтом, туэ экзаменъёсты нырысетӥосызлэн сётӥсьёслэн Приморск шаерысь школаосысь материалъёс интернет пыр вӧлмизы. Туэ огъякун экзаменъёс ортчизы 27-тӥ куарусёнысен 19-тӥ инвожоозь. Рособрнадзорлэн экзаменъёсы сотовой телефонъёстэк лыктыны, интернетысь заданиослы валэктонъёсты басьтонтэм сярысь куронъёсыз, аттестаттэк кылён пумысен кышкатонъёс емышъёссэс сётэ. Экзамен ортчон нуналлэсь азьвыл ини мерлыко сетьёсын материалъёс но солы валэктонъёс потылӥзы. Россиысь мерлыко палатаен радъям меӵак телефон герӟетъя трос ӝожтӥськонъёс вал. Соин ик огъякун экзаменэз сётонэ воштӥськонъёс луозы на, шуо ӧнерчиос. Кылсярысь, вылӥ дышетсконние пырыку ЕГЭ понна баллъёсын артэ лыдэ басьтозы школаез йылпумъясьёслэсь портфолиозэс но. Россиысь вылӥ дышетсконниослэсь ӟечлыксэс нош ик эскерозы. Мониторинг 15-тӥ куарусёнозь ортчоз. Мимала таӵе ужрадлэн йылпумъянъёсызъя 500-лэсь ятыр вузъёс пӧлысь 130 палаезлэн дышетонъя ӟечлыксы ляб шуыса лыдъямын. Туэ эскеронъёсы выльдонъёс пыртэмын. Учкозы на, институтэз яке университетэз йылпумъянъёс пӧлысь кӧня мурт ужъя биржае вазиськиз. Со луонлык сётоз дунъяны, макем герӟаськемын ужъя рынок но дышетон удыс. Со сяна, одно ик эскериськозы кун луисьтэм вузъёс. Мимала соослы ас мылкыд каремзыя гинэ мониторингез ортчытыны ӵектэмын вал. 400-лэсь ятыр сыӵе дышетсконниос пӧлысь 70-эз гинэ эскеронъёс пыр потыны мылкыд каризы. Нош отысь 30-эз гинэ зэмос устолыксэс возьматӥзы. Туэ Удмурт кун университетэ дышетскыны пырем 700 егитъёс огъя улоннилы кулэясько. Ректор верамъя, инты котькудӥзлы шедёз. Мувӧй факультетлэн общежитиез усьтӥськиз ке, 300 инты ватсаськоз на. Выль огъя улонни нырысетӥ улӥсьёссэ пумиталоз ини гудырикошконлэн пумаз. Туэ студентъёслы общежитиын 550 инты дасямын вуж юртъёсаз но 300 мувӧй факультетлэн выль огъя улоннияз. Озьыен, инты ваньмызлы тырмоз. Ректорлэн верамезъя, туж трос абитуриентъёс быръё со вузэз, кудӥз соослы улон инты сётыны быгатэ. Дышетскыны вуо пӧртэм ёросъёсысь, каръёсысь но улосвылъёсысь. Туэзэ гинэ чаклано ке, 19 улосъёсысь студентъёс вылӥ тодон-валан басьтыны Удмурт кун университетэз быръизы. Ижкарысь супермаркетъёсын ужасьтэм батарейкаосты люканы кутскизы. Ужрад кыстӥськоз толэзь пумозь. Со понна магазинъёсын нимысьтыз контейнеръёс интыямын. Люкам батарейкаосты быдтыны Челябинске келялозы. Ӵектос умой ортчиз ке, вузкарисьёс карысь эшшо 10 магазинъёсты контейнеръёс пуктыны малпало. Соос отын ялан сылозы ини. Православилы оскисьёс ӝоген Библиез удмурт кылын лыдӟыны быгатозы. Тодосчи Ижевск удмурт епархиысь референт протодиакон Михаил Атаманов сое удмурт кылэ берыктонзэ йылпумъяз. Та уж бордын со 22 ар тыршиз. Кунамы Библия ньыль кылэ гинэ берыктэмын но печатламын, удмурт кыл витетӥез. Отец Михаиллэн пумиськылӥз Светлана Кибардина. Михаил Атамановен удмурт кылэ берыктэм черк книгаосты оскисьёс кемалась тодо ни. Ӝоген соосты возьма эшшо одӥг бадӟым кузьым — удмурт кылын Библия. Солэн кулэлыкез но пайдаез туннэ эшшо но зол шӧдӥське но адӟиське, шуэ тодосчи. Солэн кык бадӟым, туж кык бадӟым кулэлыкез. Одӥг ласянь, духовность пумысен. Калык, куке Инмарез данъяса улон кутске, Инмарез тодэ, со калык, бырисьтэм калык, Инмар сое котьку но утёз вань сюрес вылтӥсаз. Мукет ласянь, асьмелы со юрттоз асьмелэсь кылмес вылӥ самой азинскем кылъёс пӧлы пыртыны, цивилизированной калыкъёс пӧлы пыртыны. Быдэс Россиын али Библия ньыль кылэ гинэ берыктэмын. 19-тӥ дауре со ӟуч кылын потӥз, вить ар талэсь азьло Библиез берыктӥзы чуваш кылэ. Собере туж бадӟым ужез быдэсто туваос но чеченецъёс. Асьмеос витетӥ калык луомы. Инмарлы оскон сярысь анай кылын лыдӟем чуръёс мургес пыро сюлэме но, визьме но. Узырме адямилэн лулпуш чылкытлыкез, паськыта улон шоры учконэз. Вань христиан культура, басьты музыкаез, классическое искусствоез басьты, вань Библиысь басьтэм сюжетъёс вылын пукиськемын. Хоть Рембрандтэз басьты, хоть Чайковскийез басьты, Бетховенэз басьты, ваньмыз, Бахэз басьты. Архитекторъёсыз басьты, соос ваньмыз герӟаськемын Библиен, Инмарез данъянэн. Кин кызьы быгатэ, озьы ик тырше Инмарез данъяны. Книгалэн тиражез 5000 экземпляр луоз. Сое поттыны кулэ вал 3 миллион манет. Юрттӥзы финн эшъёсмы но оскисьёс. Туннэ нуналлы коньдон тырмыт. Удмурт Коммерсант шуиз, мон фирмаме мед ворсасько, но мон Библиез поттыны, вань номырме уг жаля, со отчы ваньмыз мед луоз. Малы ке шуоно, солэсь но бадӟым ӟеч уж лэсьтыны Инмар азьын номыр уг луы. Черк со, черк, юрт со туннэ вань, туннэ ӧвӧл, а куке книга вань, уже со дауръёсын луэ. Удмурт кылын Библия оскисьёс доры вуоз туэ сӥзьыл. Светлана Кибардина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна иворъёсмы ваньмыз. Нуналды ӟечсэ гинэ мед ваёз. Ӟеч луэ.